Dega sa ai hlăm dran pla bang. Čuang jơ̆ng pram bĭt mâo uêñ kơ êlan leh anăn. Lăng kơ čăm gru mơ̆ asăp ai khua păn kâo. Ča lĕ. Mông anei mei kkuh lŭm bi bang mĭt wa, ih ƀuôn sang khăp ing, tơlơi anei mei kiăng mđung hăng klei yăl dliê, dua mei ayŏng Y Thanh Êban, hăng klei yăl dliê kơ ană ƀuôn sang ta dôk čang hmăng. Yua anăn, tơlơi čang hmăng anei wa ñu, tui ta ƀuh ară anei ană ƀuôn sang ta rŭng răng pơmă yơh. Ayŏng adei ta dôk čar Thái. Đa tăp năng pă truh pơ Mi dih hiăp klei ê. Yua anăn kơt ană ƀuôn sang ta dôk čang hmăng ară anei, ayŏng adei ƀuôn sang. Čang hmăng kiăng mâo tơlơi pơklaih. Wăt ƀing rin, wăt ƀing mdrŏng ară anei kiăng tơlơi pơklaih sel đĭ. Ta mĭn lĕ dôk lăn ala ta pô, hma pdê ta pô, mơak thŭn ta lĕ. Sa ƀu djŏ ôh. Lăn ta abih arăng mâo, mă. Plei pla ta abih arăng gŏ, ană biă ta abih arăng čăm. Mĭt wa ta abih arăng krư̆, ta djai pdlê, djai pčư̆, djai pia đa. Yua anăn tơlơi anei hiưm pă ta ƀuh mĭt wa. Tơlơi anei lĕ hăng tơlơi hriê tuč kơ mông kơ tơlơi rŭng răng anei. Tui ih ƀuh teh krĭng Dak Lak ih, ƀiădah ih ƀuh tui ih hmư̆ pơhing hăng tơlơi krĭng gah Gia Lai. Ară anei hiưm pă lĕ tơlơi pơmĭn diñu, tui ñu hiăp đa ayŏng đa, hiăp ta anei, đa miêt, đa wa, đa amuôn anei. Hiăp tơña, tơña jơlan. Leh dơ̆ng tơña kơ tơlơi hiưm pă bruă pnăp. Tui ih ƀuh anei hiưm pă, tơlơi pơmĭn mơ̆ng ñu čơna anăn lĕ. Ñu kiăng đuĕ hă, ƀiădah ñu kiăng hŏk mơak đuč. Tui ih ƀuh anei. Kâo ƀuh snei wa ñu. Kâo đa mâo phara ôh ih ƀuh. Mâo mdê ôh ih đê leh. Hrăm yơh. Si kâo pia hrăm. Ñu kơ ñu rĭm hruê. Sa, msĕ si ih lač. Bơ wĕ djăl ƀiă hmei tơ anei djiê jih yơh cộng sản ngă ñu lač. Ih ƀuh yơh. Phung bác sĩ ăt anăn mă hưn. Hưn mă ih. Ih ênguôt. Ñu hưn ñu lač ñu hưn hriê. Mục sư anei djiê leh hŏ anăn ñu lač lah. Dŭm čô djiê dŭm anei ñu lač. Bác sĩ Bliu Rul anei ung thư gan leh hŏ, mrâo wĭt mdei hưu hŏ. Mâo mâo sui ôh thŭn dua thŭn mrâo dôk sang. Dơ̆ng djiê ñu lač dei hŏ. Bác sĩ mtam anăn hưn. Bệnh viện đa khoa Dak Lak. Ƀuh ênguôt yơh dlăng. Si ngă lĕ arăng ngă ih drao yơh. Ih ƀuh yơh. Leh anăn si ngă bruă Dega drei. Bơ wĕ djăl ƀiă. Kâo anei ti hruê djiê amâo thâo ôh dei ah ñu lač. Ih ƀuh yơh. Ênguôt. Đảng viên đảng cộng sản. Ƀuh drei dôk dlăng ênguôt. Lĕ ti boh la. Ih ƀuh yơh. Snăn, leh anăn hbĭl klei anei ñu srăng truh lĕ. Bi tơdah amâo lŏ dưi dôk ôh dưi iêu kâo anăn tăm ñu lač. Ih ƀuh yơh. Kâo lač klei anăn kâo amâo thâo ôh ayŏng, tui hlue ih. Ih dlăng khả năng amâo lŏ dưi anăn ih pô mơh. Ih duah êlan, ih đuĕ mă. Tơdah ih dưi dôk brei ih dôk yơh. Kâo msĕ ih lač yơh, kâo amâo dưi dôk ôh, kâo amâo čiăng dôk hŏng Yuăn klin ôh. Kâo dôk anăn lĕ jing amâo lŏ hdĭp sui ôh. Kâo ya ngă dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2001, kâo lač kơ ñu snăn. Hlŏng truh hruê anei, ênguôt snăk. Snăn jih jang klei anăn kâo ƀuh, ênguôt snăk. Snăn, msĕ si kâo lač kơ ih mâo mdê ih ƀuh. Ñu amâo lŏ dưi dôk ôh, ñu amâo lŏ dưi dơ̆ng ôh, ñu amâo lŏ khăp kơ cộng sản ôh. Yua ya ngă klei đăo drei amâo mâo klei êngiê. Lăn ala ih djuh drei jih Yuăn klin plah mă. Phung knhâo mbruă drei jih Yuăn bi mdjiê. Ih ƀuh Ki Muan djiê anei, Siu Blăk djiê anei. Mrâo anei hĭn mùng 7 tháng 10 2022. Y Thim Ƀuôn Yă djiê anei. Y Thim Ƀuôn Yă djiê mơh. Djiê mơh tlŏ mtam tlŏ dhŏng. Yuăn mưn dŏ ti Tây Côn Đồ wĭt sang nă tlâo hruê tlŏ mtam. Gơ̆ mâo êdeh du lịch gơ̆ mdrŏng mă bruă bảo tàng ƀuh yơh. Đĭ êdeh Honda nŏk peh êdeh gơ̆. Gơ̆ lač si ngă ih kơ peh kâo ñu trŭn mtam. Ngŏng hă yô ñu lač ñu tlŏ mtam ih gơ̆. Djiê sbah tinăn. Leh anăn ngă nao kiểm tra, ngă nao anăn công an, nao mật vụ anei dih nao, nao mă yơh ngă tah. Ƀuh yơh, ném đá giấu tay Yuăn lač. Nă, snăn drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn jih jang klei si ngă. Ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei, amâo thâo lŏ hdĭp hŏng Yuăn ôh. Amâo lŏ čiăng dôk hŏng Yuăn ôh yơh. Sa anăn. Dua lĕ, msĕ si hruê mbruê si ngă, msĕ kâo lač knuê anei, msĕ ih lač. Ti ƀuôn Kdŭn ơ ayŏng, aguah anei phung pôlis thành phố Buôn Ma Thuột leh pôlis xã Čư̆ Êbur. Hriê ngă jhat ƀai kơ hmei. Ƀuh yơh, gang ƀuôn hmei, dơ̆ng mơ̆ng 4 mông aguah bŏ ƀuôn sang, bŏ ƀuôn êlan, wăt an ninh, wăt giao thông. Si ngă dŏ ñu ngă lĕ, ñu amâo brei hmei kkuh mpŭ Aê Diê ôh, hriê bi rŭng sang hmei kƀĭn. Djăp ngã tư dôk jih kơ nar dŏ blah ngă mtam yơh. Ih ƀuh yơh, snăn ênguôt snăk drei dlăng. Bơ ñu lač hŏng Liên Hiệp Quốc, hŏng quốc tế lĕ. Klei đăo êngiê, amâo mâo kăm khă ôh, ƀuh yơh. Amâo ăl ôh. Ya klei čiăng đăo. Ƀiădah, knhal tuč amâo djŏ msĕ snăn ôh, ƀă. Antony Blinken lĕ, si ngă ih ngă kơ phung đăo, ti ala dap kngư čư̆ čhiăng. Hmei rất lo ngại dŏ klei ih ngă. Ñu lač, dŏ anăn brei ih dlăng nik ñu lač, Hoa Kỳ ñu lač, thiếu minh bạch, thiếu chính xác, thiếu nhất quán, Hoa Kỳ luar ñu lač ih ƀuh yơh. Nă, snăn jih jang klei anăn mbruê. Sa, ti ƀuôn Kŏ Mleo ñu ngă. Hlei pô anăn jing kmah nal. Anak biă anak ƀĭn amâo brei ôh. Gơ̆ mplư, gơ̆ lač kâo nao blei mnơ̆ng anei, brei kâo nao blei kơ ih amiêt ñu lač, ih dôk kơ anăn ñu lač ƀuh yơh. Sa ñu čiăng ngă kơ gơ̆ blei mnơ̆ng ñu blei brei dŏ ñu dưm brei gơ̆ ƀơ̆ng. Sa anăn. Dua lĕ gơ̆ lač, kâo amâo čiăng ôh, kâo nao kơ pô. Gơ̆ quay video nĕ ñu, nĕ ñu gang kơ anak ƀĭn sang Y Nguyệt ƀuôn Krông ƀuh yơh. Dua ti ƀuôn Kdŭn. Tlâo ti Phú Yên dih sang Nai Blang, ih ƀuh yơh. Snăn jih jang klei anăn drei ƀuh amâo mâo klei êngiê ôh, amâo mâo klei jăk, amâo mâo klei mơak ôh. Toàn dŏ knŭk kna klin bi rai mmang tăm yơh. Snăn jih jang klei ñu ngă anăn. Snăn drei ƀuh drei thâo ti kâo. Msĕ si ih lač knuê kâo tuôm ñu pia, tuôm thâo leh bruă anăn. Arăng lač kơ knŭk kna klin. Nao hŏng klei ênang êlâo, brei bi jih klei ênang. Brei ñu brei klei êngiê klei đăo, brei ñu pŏk sang Aê Diê êngiê khual hjăn. Tơdah ñu amâo mâo pŏk ôh, kăn ñu brei rei, snăn arăng srăng jih leh klei ênang, klei êđăp nao hŏng ñu. Nao klei hlơr yơh. Arăng srăng nao hŏng klei hlơr yơh. Klei hlơr jing arăng yua năng ai ñu vũ lực yơh. Hŏng dŏ bom knŏng yơh jing. Čiăng lač snăn, anăn jing mông anei ñu răng ai mtam yơh. Ñu čiăng si ngă ñu čiăng, ñu dập tắt hĕ phung đăo dŏ êngiê hjăn anăn. Ñu čiăng đăo dưới quyền điều hành kơ ñu. Dưới quyền dŏ ñu cai trị lah. Ñu lač tơ mâo. Arăng êmuh ñu, êngiê klei đăo êngiê, siam klei đăo siam, pơdjiê tŭ mơh. Msĕ biêng êsŭ gơ̆, yang êsŭ gơ̆ čăm djiê mâo mâo ôh ñu lač. Kâo mâo êsŭ anei công an lač anăn ƀuh yơh. Anei. Arăng amâo djŏ ôh, tơdih sat êsŭ anăn dlăng wăt nước ngoài wăt anăn 40 čô wăt êdeh dŏ giường nằm anăn dlăng. Arăng ƀuh. Ƀuh yơh, ngă snăn. Jing jih jang klei anăn. Tơdah ih đăo tĭng kơ Yuăn, Yuăn brei ih blŭ. Snei ih blŭ anei, blŭ anei, blŭ anei. Ƀuh yơh, anăn arăng čiăng, arăng čiăng dŏ phung đăo khual êngiê hjăn anăn. Arăng srăng êmuh pô anăn. Jih jang klei anăn. Tơdah ñu hưn djŏ, hưn soh, ñu mdăp arăng thâo jih yơh. Ngă msĕ hruê anei. Ñu lač êngiê yơh sang Aê Diê anei dih, đó là sang Aê Diê tĭng kơ ñu, tĭng kơ Yuăn ñu, đó cộng sản ñu. Nă msĕ si dŏ đăo Cao Đài lah wa ñu. Đăo Cao Đài lĕ năm 1927, 26. Anăn ñu gốc Cao Đài ñu bi rai jih leh. Ñu mă dŏ đăo Cao Đài năm 97 anei đuč, anăn jing cộng sản ñu. Arăng ư ôh. Nă snăn mơh đăo anei. Đăo 1930, 932, dŏ aduôn aê dŏ Gordon Smith ti ƀuôn Lê anăn, dŏ anăn arăng duah. Bi dŏ đăo ară anei đăo aê Sdrăk, đăo Y Ki, Y Ki Êban, arăng čiăng tah. Čiăng tah. Jing đăo anăn lĕ jing cộng sản bù nhìn, cộng sản sắp xếp lĕ ƀuh yơh. Snăn jih jang klei đăo anăn, jing amâo mâo dŏ, mâo ênoh, mâo bruă. Snăn hruê anei, ñu dôk huĭ snăk kơ drei. Ya ngă ñu huĭ, arăng trŭn nao mbĭt. Tơdah ñu srăng bi rŭng prŏng, arăng srăng trŭn prŏng, rŭng kpiă, srăng trŭn kpiă. Arăng dôk mbĭt hŏng drei, arăng srăng mkra bruă anăn ñu amâo dưi ngă ôh knhal tuč. Anăn ñu huĭ, ñu bi rai. Snăn wa ñu. Snăn mĭt wa, kơ tlei anei ih ƀuh leh, kơ tlei ayŏng Y Thanh ră ruê hŏng klei yăl dliê, tui ta ƀuh, hdră kơ mă bruă mơ̆ng anei pnăp. Yua anăn lu kơ ayŏng adei ƀuôn sang ta, anih lăn čar Việt Nam, mâo klei rŭng răng. Tui hŏng ta ƀuh ră anei ayŏng adei ta dôk pơ Thái anei. Dôk sui thŭn jŭn blan leh, đa ƀa đăm grơ̆ng ôh, leh dơ̆ng rngôt, pơjư̆ pơsao sang anôk leh đuĕ wĭt pơ anih lăn čar Việt Nam. Pơ đa na ayŏng adei ƀuôn sang ta, dôk pơ anih Việt Nam dôk mưč mač ayŏng adei plei pla ta, dôk anih Thái Lan, ƀiădah Campuchia, ƀiădah pơ Kur, ƀiădah pơ čar Mi dih. Mông anei lĕ aka ôh, mông ki kơ dih anei arăng pia đuĕ hĭ ană ƀuôn sang ta, mơ̆ng anih knap tap anei, ană ai ñu hiưm pă lĕ, ƀing dŭm ngă asâo Yuăn anăn, leh dŭm ƀing mưč mač, leh dŭm ƀing đuĕ klĕ leh mơ̆ng Thái anei hiưm pă, ñu rngôt mơh ƀu. Dŏ anăn snei wa ñu. Tơdah drei dôk mĭn hŏ. Ƀing ngă asâo prăt Yuăn anăn, ñu bi bhơi drei đuĕ. Dah ñu dê ñu thâm nhuần tư tưởng Đảng Cộng sản leh hlăm ñu. Ñu jing Yuăn klin leh. Ñu hơ̆k ta đuĕ. Đăm lŏ êmăn ñu, đăm lŏ bi rŭng ñu. Anăn jing mrô sa. Bi ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei msĕ si kâo lač knuê đa bác sĩ, đa kỹ sư, đa ƀuôn sang. Amâo tŭ ư ôh kơ klei Yuăn klin tŭ juă huĭ kơ klei djiê. Sĭt nik ñu srăng blŏk yơh. Ñu blŏk leh snei. Dua boh blŭ ñu pia. Dua hướng ñu srăng blŭ. Tơdah ñu thâo chắc chắn drei ti anăp anei msĕ si arăng dự báo anăn yơh. Ti mlan anăp anei. Mlan 6 sui dia drei srăng đuĕ jih. Snăn tui si drei hmư̆ hŏ. Thâo, hmư̆ ênai angĭn ênai jan thâo sĭt snăn anei. Arăng srăng đuĕ drei jih yơh. Snăn, ñu srăng blŭ dua êlan. Tơdah arăng đuĕ drei jih mơ̆ng kâo nao čơi ñu lač kâo truh čar Mi, ñu mĭn anăn. Čơi mơh ñu lač. Čơi ñu lač. Čơi hŏ brô ñu yua. Tơdah arăng srăng mă ba wĭt drei ti mlan 6 ba wĭt jih ti ala čar Việt Nam. Brô mơh kâo amâo nao, kâo nao djiê yơh. Dua anăn ñu yua. Brô čơi. Anăn bi dah hlăm drei lĕ hlăm ih hlăm kâo si ngă wa ñu. Ñu čăt leh hlăm dlô drei leh dŏ klei cộng sản ngă, klei cộng sản bi mdjiê, klei cộng sản ngă jhat drei ƀuh jih leh, drei amâo lŏ čiăng kdŭn pơtluôn ôh. Leh drei kăn huĭ kơ klei djiê, kăn huĭ klei wĭt klei nao leh. Snăn msĕ si mrâo anei mâo, msĕ si dŏ wa ñu ai nghe leh ƀuh yơh. Lŏ dưm lŏ nao ƀu mŭt IDC, ƀu mŭt tŭ mơh. Bi mdjiê tŭ mơh, kâo mâo huĭ tah. Nao hĕ jăk mơh. Kâo ngă ai quốc tŭ, ngă ai chung tŭ, ăt kâo jăk mơh. Kâo đăo chưa chắc kâo dưi đuôm ƀơi anăn. Lah. Djŏ mơh. Djŏ leh. Msĕ klei mĭn kâo anei, klei ngă kâo anei, klei blŭ kâo anei, kâo hưn mdah jih arăng ƀuh jih leh. Lah. Kâo mâo đuôm ƀơi anăn ôh. Djŏ leh. Ya ngă, jih jang klei anăn jing. Kâo ƀuh. Hlei pô gơ̆ dê mjeh gơ̆ rah mjeh anăn gơ̆ wiă. Djŏ leh. Bi drei dê ñu pia dŏ drei kwưh dŏ drei akâo. Ñu mâo srăng dôk tinăn ôh, drei srăng tlaih yơh. Djŏ leh. Kâo ƀuh kơ kai Hmông lah wa ñu. 5 thŭn, 6 thŭn, 8 thŭn arăng krư̆ IDC. 8 thŭn ñu, quy chế tị nạn ñu rơ̆t jih yơh. Si ngă knhal tuč biăp doi phĭt nao iêu ñu. Nao akâo. Brei sang mnă ba wĭt leh anăn brei ñu nao ti čar Prăng. UN qua mặt tăm yơh. Jing UN jih bruă leh, UN phưi. Ñu nao thông báo mă đuč wăt UN nao. Ba anak ñu pơprŏng leh mơ̆ng hia yơh ƀuh. Gơ̆ 8 thŭn ƀơi anăn. 8 thŭn dih. Nă, snăn. Anăn Aê Diê leh. Hlei pô gĭr tơl knhal tuč srăng tlaih. Djŏ leh. Ih ƀuh yơh, anei ka mâo mnĭ ôh. Jih jang diih kâo drei hmư̆ leh. Hmư̆ dŏ anăn tăm yơh lŏ dơ̆ng hriê bhă bhă. Ƀiădah knhal tuč si ngă, anăn jing tin vui dơ̆ng mơ̆ng Dak Lak lač. Dak Lak News lač ƀuh yơh. Nă, drei ƀuh tin vui ñu lač yơh. Tin vui. Tin vui anăn hriê. Jih jang drei thâo dŏ anăn. Ok. Snăn wa ñu. Yua anăn mĭt wa, anei hlâo bi mông leh, bơni kơ bi bang mĭt wa, ană tring ƀuôn sang Dega News, leh Êđê Dak News, kơ mdah, kơ đung đĭ hăng klei yăl dliê. Bi bang tŭm klŭm kơ ană ƀuôn sang ta ƀuh, leh thâo klă kơ bruă hiưm pă si truh pnăp. Yua dah tlei truh anei lĕ grăp mnĭt mông, mei mđung, mei mâo mdăp sa mta lĕ kơt ôh. Djŏ leh. Săm tui hăng čar êngao, leh dơ̆ng lu tơpul mkăn mă bruă ƀu brei pơdah ôh. Djŏ leh. Săm mei dôk mă bruă anei lĕ, mei ƀuh sĕt, mei pơdah sĕt, ƀuh lu pơdah lu mơh. Djŏ leh. Yua kơt lĕ, mei mă bruă kiăng ba hdĭp kơ ană ƀuôn sang. Ƀu djŏ mei mă bruă kiăng pơdjai mnuih ană ƀuôn sang ană tring. Wăt kơ mei pô, mei ƀu djŏ krŭ anei krŭ kiăng djiê ôh. Mei krŭ kiăng hdĭp anei yơh. Djŏ leh. Ƀu mâo pô hlei lĕ kiăng krŭ lĕ kiăng djiê. Ƀu mâo pô hlei lĕ đăo lĕ kiăng đăo, đăo anăn mŭt hlŏng dlăm. Mâo ôh, đăo kiăng tlaih lah. Tlei krŭ kar kaĭ mơh. Krŭ kiăng mâo tlei hdĭp, kiăng mâo lăn ala ta krŭ, ƀu djŏ krŭ kiăng djiê ôh ayŏng adei ah. Djŏ leh. Klei đăo drei lĕ msĕ mơh djŏ ôh, klei đăo drei anăn lĕ drei đăo yơh. Msĕ lei anei. Klŭm băn yơh dôk, ơ Yêsu ba braih yơh djŏ kâo mgao mâo mâo ôh. Kơ drei khăm ngă mơh, klei đăo bi êdah mơh drei mâo. Drei dôk klŭm băn drei akâo mâo mâo ôh yơh drei phải ngă. Snăn mơh, drei arăng ktư̆ juă khăm ur arăng thâo. Ih mâo ur arăng mâo thâo, ih čih bản báo cáo, ih gửi cuốn băng video. Mơĭt kơ aduôn Annie, mơĭt kơ aduôn Patrick, leh mơĭt kơ aduôn Nipher ti châu Âu, arăng thâo yơh dŏ anăn. Snăn arăng khăm ngă bruă kơ ih. Djŏ ih dôk pĭt, djŏ ih dôk blŭ luar mâo dưi ôh. Msĕ snăn. Yơh dŏ ih ngă, ih đăo snăn mơh. Ih akâo kơ Aê Diê mrô sa brei klei bhă mjun tal dua ih pô ngă. Djŏ leh. Msĕ ih lač anăn wa ñu. Dôk klŭm băn anăn. Knhal tuč si ngă, ktŭt mă pô, ƀâo mă pô, anăn yơh. Pô thâo. Snăn. Anăn mông anei bi mông leh bơni ta ƀă anih ta ƀă plei Dega News kâo tơ ih mkah pha lu mnuih dơ̆ng thâo kơ tlei hing mrâo mei kơ dah rơ̆p hrơi anei. Bơni ta ƀar. Lač jăk lu, tơ anăn.